What's up, karo ba? Dumano kayo dito yung channel ko. Ayan. Sapay ko ma, naragsak kayo nga agbuy-buya, kada ito nga mabuy-buya. Anya Ilocano subscribe, sir. Anya kano Ilocano dati subscribe. Sub-sub. Welcome back. Ano bang sasabihin ko? Welcome back to your channel together with Alex. Paano mag-vlog gamit ang Ilocano na language? Oh, paano? Kasano? Okay. Sige, challenge accepted with Alex. Ayan. Sabi sa'yo mahirap talaga pag Ilocano. Ilocano ka Anya garod sir tibaga. Ano nga pure na Ilocano? Man, Ilocano na. Sabay ko ma, naragsak kayo nga agbuy-buya, kada ito nga mabuy-buya. Only pabuya? Nga may papabuya mi, kada kayo nga uy, agbagtit kami dito yan. Kat madinihan mo no niya di bagbagami kada sarsarita amin. Kat sapay kla kumata naragsak kay launay nga bibiyag. Ket ikat ka tawa yung labas si doon kakabsat no kasano nga ti ag video nga ada tumawag tawa. Ilocano. Wait lang. Ilocano sir. Sir Ray, good afternoon po. Hello, sino to? One eternity later. Anya ti Ilocano ti printer. My God. Pagsursuratan. Pag-imprentahan. Tagalog ba yun? Anya ti Ilocano na ti machine. Makina. Pagsursuratan yung makina. Makinilya sa bali mo dayjay pagdadaitan dayjay. Uy, grabe. Ket narigat talaga ti agsa uto Ilocano dire-diretso no naka-video ka niya kakabsat ko ida. Ket alukuyin kay kumang alukuyin kay kumang naganata pinduton dayjay aji subscribe na dayjay channel ko ket haan nyo ko mga i-unsubscribe ka no narigat ti agarami ti video nga kasla pagbabagtita mi laonay dahil nga video tapno maka-upload kami mo lang kami sa nga video di channel me ket kalulumag dahil na may isa nga Anya Ilocano subscribe sir. Anya kano Ilocano dati subscribe. Sub-sub. Amoy DJ sub-sub kakabsat. Masida ajay, masida. Ano? Sub-sub. Aji sub-sub mo. Di ba damasida sir? Ha? Damasida nga sub. Sarabusub sa dayjay. Sub-sub saan? Sub-sub ka Kana aji nga sub-sub. Yung aji brown nga ano, aji gitikay. Laplapayag sa lang aji mit. Hindi adda ji Hanya sub-sub ay jay. Sabusub. Sub-sub. Sub-sub-sub. Ha? Aman kanyami ajay. Jay lasab. Sub-sub. Sub-sub. Haan kanya mi baggaw kurap dayjay. Unahan laplapayag. Ano ka naman di baggaw? Nagjanak di baggaw. Where nagjanak di baggaw kakabsat ngem agi naganak ko kit agidyan di Ballesteros. Ket ti ayog ti taga baggaw ket kastoy ne. Abi nam napanam ngubig. Ya. Kapadutan ka dita. Ngem no di Ballesteros no mapangkadjay ti ayog da ka ti Ilocano ket kwa. Apay ayang napanam ka di. Jay. Kanyang ada ayog na. Diretso. Kasano? Ayog ti lasam. Awan iti ayog na. Kasano garon? Sige man. Nangankan. Awan iti kasayog na. Boring. Alawen ket kasta garo din nga kabsat agjaming kami launay ket marigatan kami nga Ilocano manjak among
napagpaglanak mga Ilocano ti amok nga Oray siya. 8 taon na kon nga adad ito gigarawan kat kasarsarita ka dito giti Tagalog na. tagita Tagalog tapos ket agyaman kami hanyo ka di liplipatan ti kwa nga guyudon guyudon ka. Agpindot. Iti Ilocano na- subscribe. Pindot. Pindot. Alawan kit din na makataki ako. Kat alawan. Awan ti may bagakon kakabsat kat nabsog kay kuma. Ako mat na kanyo. Kit Agyaman kami. Walawan, gusto garo din. Tayon. Awan, ibabain ko karawak ni Kuya.